simbol untuk diangkat dan menjadi teladan kepada orang lain, bukan karena zatnya, akan tetapi karena sifat kepujian yang ada kepada seseorang itu. Oleh karena demikian, Nabi SAW memuji kepada sebahagian as-sahabah seperti Sayyidina Mu'adz ibn Jabal dengan mengatakan, a'lamukum bil halal wal harami Mu'adz ibn Jabal. Orang yang paling berilmu di antara kamu akan ilmu halal dan haram, yakni ilmu fiqh. Dulu belum lagi diistilahkan dengan ilmu fiqh, dinamakan ilmu halal wal haram, adalah Mu'adz ibn Jabal. Nabi memuji kepada Abdullah ibn Rawaha disebabkan oleh kerana suka kepada majlis zikir. Katanya, rahimallahu ibn Rawaha, semoga Allah merahmati kepada Abdullah ibn Rawaha, innahu yuhibbu majalis zikir, sesungguhnya dia suka kepada majlis zikir, suka mengajak orang untuk duduk bersama dengan beliau berzikir kepada Allah. Maka sifat-sifat yang mulia bila mana ada kepada seseorang, bila mana kita menyebutkan kepada orang itu dengan kepujian, dengan sifat tadi, itu bahagian daripada penghargaan kepada sifat yang mulia kepada orang yang mempunyai sifat yang mulia. Demikian juga yang terjadi kepada para sahabat ketika memuji kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah seorang daripada mereka, Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib datang kepada Nabi dan meminta izin untuk memuji. Ya Rasulullah, idzan li an amtadihaka, sebagaimana dalam Imam At-Tabarani meriwayatkan. Ya Rasulullah, izinkan kepada saya memuji kepada engkau. Kata Nabi, pujilah aku, semoga Allah menjaga mulut kamu. Maka di dalam memuji kepada Nabi SAW, bait syairnya panjang, saya tidak sempat nak bacakan sekarang karena nak masuk kepada tajuk yang diberikan kepada saya. Setelah bait-bait syair dibaca oleh Abbas bin Abdul Muttalib, Nabi bersabda, semoga Allah menjaga mulut engkau, yakni dalam perjalanan usia beliau menghampiri atau sampai kepada usia tua, tidak ada satu gigi yang terlepas daripada mulut beliau, disebabkan oleh kerana berkat daripada doa Nabi Muhammad SAW kepada Abbas yang memuji kepada baginda Rasulullah SAW. Nabi pernah memberikan selendangnya kepada seorang bernama Ka'ab ibn Zuhair yang memuji kepada Nabi, lalu diberikan selendang sebagai penghargaan daripada Nabi kepada Ka'ab ibn Zuhair, sehingga bait syair Ka'ab ibn Zuhair dinamakan selendang atau dinamakan burdah, yaitu yang artinya selendang, disebabkan oleh kerana Ka'ab ibn Zuhair ketika memuji kepada Nabi dihadiahkan selendang oleh Nabi, maka dinamakan bait-bait syair Ka'ab ibn Zuhair dengan nama Al-Burdah. Ini beza dengan burdah yang kita baca sebentar tadi yang disusun oleh Imam Al-Busiri. Ini burdah yang kedua. Imam Busiri jauh setelah Nabi SAW. Majlis ini adalah majlis zikir, majlis salawat, majlis memuji kepada Allah dan Rasulnya, dan juga yang utama sekali adalah majlis ilmu, disebabkan oleh kerana kita berada di dalam bangunan atau di sekitar kawasan yang hari-hari diperdengarkan tentang ilmu. Manusia ketika dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjalankan satu tugasan murni dari Allah menjadi khalifah di atas muka bumi ini, bekalan yang diberikan oleh Allah kepada manusia pertama yaitu Adam adalah ilmu. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-malaikati faqala anbi'uni bi asma'i haula.
Dan kami Allah, kalau mau adzan silakan tak apa. Dan kami Allah mengajarkan kepada Adam nama-nama keseluruhannya, yakni pelbagai macam ilmu diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Adam alaihissalam. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaikah. Kemudian ditampilkan, ditunjukkan oleh Allah kepada seluruh para malaikat. Ambi'uni bi asma'i haula. Wahai malaikat, ceritakan kepada aku kepada nama-nama ciptaan Allah yang dinampak dan dilihat oleh malaikat. Mereka mengatakan subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Maha suci engkau wahai Allah, tiada ilmu bagi kami kecuali ilmu yang kau ajarkan kepada kami, sesungguhnya engkau maha mengetahui dan maha bijaksana. Lalu Allah menyuruh kepada Nabi Adam untuk mensyarah kepada para malaikat. Qala ya Adamu ambi'hum bi asma'ihim. Wahai Adam, ceritakan kepada mereka para malaikat nama-nama makhluk itu. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Bukankah aku sudah beritahu kepada kamu wahai para malaikat bahwasanya aku, yakni Allah, mengetahui akan rahasia ciptaan langit dan bumi. Mengetahui ciptaan rahasia langit dan bumi sebagai isyarat di dalam ciptaan langit dan bumi, dan di antara langit dan bumi tersimpan pelbagai macam bidang ilmu yang perlu untuk diterokai oleh manusia. Inni a'lamu ghaibas samawati wal ardh. Saya, yakni Allah, mengetahui perkara yang ghaib di langit dan juga di bumi, yakni tersimpan banyak rahasia ilmu. A'lamu ghaibas samawati wal ardh wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Aku juga tahu apa yang kamu tunjukkan, terangkan, dan apa yang kamu simpan di dalam hati dan perasaan. Maka bekalan utama, jadi tugasan pertama Nabi Adam itu sudah menjadi pensyarah, mengabaikan peluang untuk belajar atau tidak melepaskan kesempatan untuk mencari ilmu. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun minhum liyatafaqahu fid din. Bukankah sepatutnya ada golongan daripada kamu wahai sekalian para as-sahabah, segolongan daripada kamu yang datang untuk bertafakuh agama. Waktu itu ramai para sahabat bekerja sehingga Nabi tidak diambil peluang untuk diambil ilmunya. Maka diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan semua pergi, tapi hendaklah sebahagian duduk dengan Nabi untuk belajar, mengambil peluang untuk mencari ilmu. Maka mendapat perintah seperti ini daripada Allah, as-sahabah berpakat satu dengan yang lain untuk mengambil peluang mencari ilmu daripada Nabi, yang lain bekerja. Nanti hasilnya bagi dua. Seperti Sayyidina Umar ibn Khattab dengan Edban bin Malik. Sayyidina Umar ibn Khattab dan Edban bin Malik berpakat mereka berdua, kalau aku hari ini cari ilmu daripada Rasulullah, kamu bekerja. Esok kamu cari ilmu, aku bekerja. Macam itu, tukar shift antara Sayyidina Umar dan Edban bin Malik. Sehingga satu hari ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilihat oleh Edban bin Malik dalam keadaan Nabi itu susah karena ada permasalahan antara Nabi dengan ahli keluarga Nabi, dengan istri-istri Nabi, maka Edban bin Malik datang kepada Sayyidina Umar dan memberitahukan kalau Rasulullah sedang bermasalah dengan ahli keluarganya. Kata Sayyidina Umar, adakah diceraikan? Kata Edban bin Malik, saya tak tahu. Maka Sayyidina Umar datang ke rumah Siti Hafsah, putri Sayyidina Umar yang merupakan istri Nabi. Ditanya oleh Sayyidina Umar, adakah kamu diceraikan oleh Rasulullah? Kata Siti Hafsah, aku tak tahu. Maka Sayyidina Umar datang kepada Rasulullah
ketuk pintu rumah Nabi. Di rumah Nabi ada seorang pengawal yang menjaga. Diberitahukan kepada Sayyidina Umar, bagi tahu kepada Rasulullah, Umar nak jumpa. Maka pembantu itu bagi tahu kepada Nabi, lalu diberitahukan kepada baginda Rasulullah, Umar nak jumpa. Nabi diam. Maka pembantu itu pun mengatakan kepada Sayyidina Umar, aku bagi tahu engkau nak jumpa. Nabi diam. Yani tak kata ya, tak kata tidak. Sayyidina Umar tunggu sesaat, kemudian kembali lagi meminta izin, bagi tahu kepada pengawal penjaga pintu itu. Diberitahukan, Nabi menunjukkan sikap yang sama, diam, tak memberikan jawaban apa-apa. Sayyidina Umar makin risau. Sampai kali yang ketiga meminta izin, Nabi diam. Maka Sayyidina Umar setelah kali yang ketiga meminta izin, Nabi diam. Maka Sayyidina Umar kembali. Saat Sayyidina Umar kembali, dipanggil oleh pembantu yang menjaga rumah Nabi untuk memanggil Sayyidina Umar jumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saat jumpa, soalan yang ditanya oleh Sayyidina Umar, "Ya Rasulullah, adakah engkau ceraikan istri kamu?" Kata Nabi mengatakan tidak. Sayyidina Umar mengatakan, "Allahu Akbar." Keluar bangkit sekejap, pergi tingkap rumah Nabi dan berteriak dengan suara yang lantang, mengatakan, "Hai, Nabi tidak ceraikan istrinya." Ini hadis Bukhari. Kita ingin ambil sedikit saja istifadah daripada konsep ilmu tanpa memastikan sumber ilmu itu benar atau tidak. Saat Itban bin Malik datang memberitahukan kepada Sayyidina Umar kalau Nabi ada masalah dengan keluarganya, Sayyidina Umar tanya, adakah diceraikan? Itban bin Malik mengatakan, aku tak tahu. Dalam hal ini tidak memberikan fatwa kepada satu masalah yang dia tidak pasti. Sayyidina Umar datang kepada Hafsah dan bertanya. Siti Hafsah mengatakan tidak tahu. Dan kepada Rasulullah dan ingin juga bertanya. Tujuannya adalah memastikan sumber berita itu betul atau tidak. Dan ini adalah perkara yang basic kepada orang yang mencari ilmu, adalah mencari daripada sumbernya. Dan tidak mencari ilmu atau menerima ilmu daripada WhatsApp ataupun daripada wasilah-wasilah yang mudah untuk didapat tanpa memastikan berita itu benar atau tidak. Sayyidina Ibnu Sirin dalam Sahih Muslim berkata, "Inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum." Ini ilmu adalah agama kamu. Hendaklah kamu memastikan daripada siapa kamu mengambil ilmu. Inna hadzal ilma dinun. Ini ilmu adalah agama. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Hendaklah kamu memastikan daripada siapa kamu mengambil ilmu. Idzan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa arda memastikan dulu berita yang sampai kepada beliau benar atau tidak. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kalau datang kepada kamu seorang fasik membawa berita, maka hendaklah kamu memastikan berita itu benar atau tidak. Maka adab yang utama di dalam mencari ilmu adalah memastikan ilmu itu daripada siapa kita mengambilnya. Yang kedua, adab mencari ilmu adalah hendaklah kita melapangkan masa daripada pelbagai macam kesibukan yang ada untuk mencari ilmu yang mengikat hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, yaitu ilmu agama, walaupun kita sibuk dengan pekerjaan ataupun dalam bidang-bidang ilmu yang lain. Ilmu yang menjadi dasar sahnya salat kita, puasa kita, zakat kita adalah wajib kepada setiap orang muslim. Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin. Mencari ilmu wajib kepada setiap orang Islam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pelajar, mahasiswa dan mahasiswi, berbicara tentang ilmu. Bagaimanakah kita dalam hidup ini memanfaatkan di dalam mencari ilmu? Adakah hanya khusus ilmu agama saja perlu kita mencarinya? Adakah kita perlu tinggalkan ilmu-ilmu selain daripada ilmu agama? Kita bila mana melihat di dalam Al-Quranul Karim,
Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang umat-umat yang terdahulu yang mempunyai kemahiran dalam pelbagai macam bidang ilmu. Ada yang terpuji, ada yang dicela. Mempunyai kepakaran, kemahiran dalam bidang ilmu, bukan ilmu agama, tapi dalam ilmu-ilmu yang lain. Dalam ilmu arsitek, kemudian dalam ilmu ekonomi. Allah ceritakan dalam Al-Quranul Karim tentang umat yang mempunyai kepakaran dalam bidang-bidang ilmu tersebut, termasuk teknologi. Saya dipahamkan di sini banyak yang belajar tentang teknologi dan juga dalam bidang penerbangan. Betul. Aerospace, ya. Di dalam Al-Quranul Karim dalam surat Ar-Rahman, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Ya ma'syaral jinni wal ins, in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan." Wahai sekalian jin dan manusia, siapakah di antara kamu yang mampu untuk menerokai langit dan juga bumi? Maka terokailah. Kamu tiada mampu untuk sampai kepada pencapaian dalam perjalanan pencarian ilmu itu illa bisultan, kecuali dengan sultan, yakni dengan kekuatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada mereka. Ini perintah dari Allah Subhanahu wa ta'ala untuk mencari dan menerokai rahasia ciptaan Allah di langit dan juga di bumi. Dan kita bila mana melihat di dalam Al-Quranul Karim beberapa contoh yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala umat-umat sebelum Rasulullah yang mempunyai pelbagai macam kepakaran dan kemahiran dalam bidang arsitek. Salah satu kaum yang hidup di zaman sebelum Rasulullah yang mempunyai kemahiran itu adalah umat Nabi Saleh. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, maksud daripada firman Allah Subhanahu wa ta'ala, Ashabul Hijr, pengikut Nabi Saleh itu mendustakan para nabi. Kanu yanhituna minal jibali buyutan aminin. Mereka itu membuat rumah dengan memahat gunung untuk selamat berada di dalam rumahnya. Yakni rumah dibuat daripada gunung. Gunung yang begitu nampak gagah, besar, dipahat oleh umat Nabi Saleh dengan ukiran yang unik untuk dijadikan rumah untuk mereka. Dan umat Nabi Saleh ini besar-besar dia punya badan. Makanya pintu rumahnya pun, makanya yang dicari untuk dijadikan rumah adalah gunung. Sehingga pintunya pun juga tinggi. Maka dipahat itu gunung untuk dijadikan rumah mereka. Tiangnya dipahat, pintunya dipahat, dalam tu pun biliknya macam mana. Kemudian walhasil bayangkan kita gunung sebesar itu dipahat dijadikan rumah aminin, untuk mereka selamat di dalam rumah itu. Yang namanya rumah dibuat daripada gunung, maka gunung ini, kita tahu gunung ini adalah satu makhluk Allah yang mempunyai kekuatan yang luar biasa. Bahkan gunung itu diciptakan oleh Allah untuk menjadi sebab penyeimbangan bumi, untuk tidak untuk pergerakan bumi itu sendiri seimbang dengan adanya pasak-pasak gunung. Dijadikan oleh Allah gunung ini autada, yakni autad macam pasak atau tiang yang menyeimbangkan gerakan bumi. Ini gunung dipahat oleh mereka untuk dijadikan rumah. Sayangkan sampai sekarang ini belum ada satu teknologi yang boleh untuk menjadikan gunung sebagai rumah.
Allahu a'lam kalau ada, tapi sepanjang saya tahu zaman kita ini tak ada orang jadikan gunung sebagai rumah untuk dipahat, dipahat untuk dijadikan rumah. Berarti umat terdahulu mempunyai kemahiran dalam bidang pemahatan kepada gunung untuk dijadikan rumah. Tapi apa yang berlaku kepada mereka? Adakah mereka betul mendapatkan keamanan di rumah-rumah mereka? Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, kami hantarkan kepada mereka teriakan daripada malaikat mengadab kepada mereka sehingga mereka mati secara keseluruhannya, termasuk di dalam rumah mereka sendiri. Ketika mereka kufur kepada Allah, maka dihantarkan malaikat untuk mengadab kepada mereka. Mereka meninggal atau mati semuanya dengan hukuman dan adab dari Allah, termasuk yang mencari keamanan di dalam rumahnya, mereka juga mati di dalam rumahnya. Idzan dengan demikian kemahiran mereka, ilmu mereka tiada mendatangkan manfaat kepada mereka disebabkan oleh karena mereka mendustakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam bidang ekonomi atau dalam bidang bisnis, kita melihat seorang bernama Qarun di zaman Nabi Musa yang mempunyai kejayaan di dalam berbisnis dan mempunyai kekuatan yang luar biasa di dalam berniaga sehingga menjadi super jutawan di zamannya. Inna Qaruna min qaumi Musa fabagha alaihim. Sesungguhnya Qarun adalah pengikut Nabi Musa. Fabagha alaihim. Dia sombong, takabur, merendahkan kepada orang lain, tunjuk-tunjuk hartanya sehingga kalau berjalan itu membawa orang-orang untuk membawa kunci storenya Qarun, ditunjuk. Maka orang-orang yang susah itu, yang miskin mengatakan, andai kita boleh mempunyai kekayaan seperti mana Qarun. Ketika diingatkan kepada Qarun untuk tidak sombong, katanya, innama utituhu ala ilmin indi. Saya dapat ini semua hasil daripada ilmu saya. So dia punya ilmu, tapi ilmunya terputus daripada Allah. Ilmunya tidak mengingatkan dirinya kepada Allah. Walaupun dia berjaya, walaupun dia sukses dalam keduniaan. Saya bawa dua contoh sahaja daripada dua orang yang mempunyai kepakaran dan kemahiran dalam bidang ilmu yang bukan terkait dengan ilmu agama, tetapi ketika ilmu itu memutuskan hubungannya dengan Allah, maka kedua-duanya dihukum oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Umat Nabi Saleh dengan teriakan malaikat semuanya mati, termasuk dalam rumah mereka. Qarun fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha. Kami tenggelamkan Qarun dan juga hartanya serta rumahnya sekali, yakni bumi itu dibuka oleh Allah, Qarun dengan duitnya dengan rumahnya masuk dalam bumi, tutup balik, khalas. Apa sebab? Disebabkan oleh kerana punya ilmu, takabur dengan ilmu, dan takabur dengan kejayaan yang dicapai melalui ilmunya. Setelah cerita tentang Qarun tadi, Allah berfirman, wabtaghi fima atakallah ad-daral akhirah. Wabtaghi fima atakallah ad-daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Tuntutlah apa saja yang Allah beri kepada kamu. Kita dalam bahasa Arab, wabtaghi fima, ma itu dalam bahasa Arab namanya ismul mausul yang merangkumi kepada segala perkara, yakni apa saja yang dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya harta saja, tapi apa saja pemberian daripada Allah, termasuk adalah ilmu. Wabtaghi fima atakallah. Tuntutlah daripada apa saja yang Allah beri kepada kamu. Untuk apa kita mempergunakan yang diberi oleh Allah kepada kita? Ad-daral akhirah, untuk negeri akhirat. Wala tansa nasibaka minad dunya, dan kamu jangan lupa
daripada peruntukan yang diberikan oleh kamu di dunia untuk kamu petik buahnya juga di akhirat. Dan di sini berbicara tentang pemberian yang diberikan oleh Allah, termasuk ilmu yang perlu dicari daripada ilmu adalah nilai dan ganjaran di negeri akhirat. Kita lihat bagaimana orang yang mempunyai kepakaran dalam bidang ilmu besi, tahu apa ilmu yang jurusan yang membidangi tentang ilmu besi, Allah alam engineer ke bangunan ke, falhasil Allah bercerita tentang orang yang pakar dalam bidang perbesian. Dan di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menamakan surat itu surat apa? Surat Al-Hadid, surat besi. Surat dinamakan dengan surat Al-Hadid, besi. Katanya berfirman, wa anzalna al-hadida fihi ba'sun syadidun wa manafi'u linnas. Kami Allah turunkan besi, yakni ciptakan besi. Wadal hadida fihi ba'sun syadid. Pada besi itu ada kekuatan yang sangat dahsyat. Wa manafi'u linnas, dan manfaat untuk manusia. Manfaatnya disebutkan dalam bentuk plural, jamak, maksudnya banyak manfaat daripada besi. Seseorang yang dia membidangi pelbagai macam bidang yang terkait dengan besi, hendaklah jangan lupa daripada matlamat Allah ciptakan besi, manafi'ul linnas, membawa manfaat untuk manusia, agar supaya dapat dibezakan orang yang dia menggunakan besi untuk membuat pedang atau senjata untuk melukai orang lain pun juga guna besi. Menggunakan besi untuk memudaratkan kepada orang lain, ini yang tidak sesuai dengan apa yang dicipta oleh Allah pada makhluk-makhluk seperti besi yang ada manfaat untuk manusia. Wa anzalna al-hadida fihi ba'sun syadidun wa manafi'u linnas. Di antara mereka yang membidangi atau yang pakar dalam ilmu besi ini adalah Dzulqarnain. Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Dzulqarnain kepada dalam Al-Qur'an, menceritakan tentang Dzulqarnain. Ketika didatangi oleh beberapa orang daripada satu kampung yang mengatakan kepada Dzulqarnain, inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi, fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda? Qala makkanni fihi rabbi khair fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma atuni zubar al-hadid hatta idza sawa baina as-sadfaini qala anfukhu hatta idza ja'alahu naran qala atuni ufrigh alayhi qitra. Orang-orang datang kepada Dzulqarnain, katanya, ini Ya'juj dan Ma'juj, bila mana musim tumbuh-tumbuhan ini berbuah, mereka keluar dan merosakkan tanaman yang kami tanam sehingga kami tak dapat bahagian daripada tanaman yang kami tanam. yakni kampung itu kalau menanam dan tiba musim menuai, itu Ya'juj dan Ma'juj keluar kasih habis semua makanan. Kaum itu tak boleh nak berlawan dengan Ya'juj dan Ma'juj sebab mempunyai kekuatan yang luar biasa. Mereka pun tak mampu. Kalau mereka dah keluar Ya'juj dan Ma'juj, orang kampung semuanya sembunyi. Maka kata mereka mengatakan kepada Dzulqarnain, bolehkah kamu membina satu bangunan yang boleh menghalang Ya'juj dan Ma'juj untuk merosakkan tanaman kami? Kami akan membayar kepada kamu, wahai Dzulqarnain. Kata Dzulqarnain, apa yang Allah beri kepada saya lebih baik daripada harta yang kamu nak bagi kepada saya. Dia di dalam bekerja, di dalam membantu orang ikhlas, tidak mengharapkan apa-apa harta daripada orang yang dibantu oleh Dzulqarnain. Ma makanni fihi rabbi khair, apa yang Allah beri kepada saya lebih baik daripada harta yang kamu nak bagi kepada saya. Tapi yang saya minta daripada kamu, fa'inuni,
Saya minta daripada kamu bukan harta, tapi minta tenaga supaya kamu tolong saya buat ini dinding untuk menghalang Ya'juj dan Ma'juj masuk ke kampung kamu. Di sini Dzulqarnain mengajak kepada orang supaya bekerja, memanfaatkan tenaga, menggunakan akal fikiran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang diminta oleh Dzulqarnain kepada kaum tersebut. Fa'inuni biquwwatin, bantulah saya dengan kekuatan kamu. Aj'al bainakum wa bainahum radma, aku bangunkan untuk kamu menghalang antara kamu dengan mereka radma, yakni bangunan yang kuat daripada besi. Idan di sini Dzulqarnain mengajak kepada orang supaya giat bekerja. Dan di dalam bekerja itu bukan hanya sekedar mencari rezeki, tapi bekerja adalah satu ibadah. Di antara doa yang dipohonkan oleh Nabi kepada Allah Subhanahu wa taala, berlindung kepada Allah daripada sifat malas. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, wa a'udzubika minal jubni wal bukhl, wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada susah dan sedih. Aku berlindung kepadamu daripada malas, lemah dan malas. Tidak berlindung baginda Rasulullah daripada sifat itu, kecuali sifat itu adalah tercela dan hina, sifat malas. Satu hari Sayyidina Umar nampak seorang tengah hari atau pagi hari berada di masjid i'tikaf. Ditanya, kamu ada keluarga? Ada. Kamu tak bekerja? Tidak. Lalu rezeki macam mana? Allah bagi jamin rezeki. Diambil rotan, disebat orang itu oleh Sayyidina Umar bin Khattab disebabkan oleh karena tidak memanfaatkan perintah Allah yang menyuruh kepada manusia untuk bekerja di atas muka bumi ini. Di dalam Al-Quran, dalam surat Al-Jumu'ah, kita pun malam Jumat sekarang ini, dalam surat Al-Jumu'ah terdapat satu ayat yang memerintahkan kepada kita untuk bekerja. Dan tentunya pekerjaan itu dalam mesti ada skill, ada ilmu. Fa idza qudiyatus salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Selesai salat Jumat, ini ibadah, fantashiru fil ardi, bertebaranlah kamu di atas muka bumi ini. Untuk apa? Wabtaghu min fadlillah, carilah rezeki dari Allah. Yakni selepas kamu salat Jumat, itu perintah daripada Allah, bekerja, cari rezeki yang telah diberikan oleh Allah, yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perintah dalam Al-Quran untuk bekerja. Dan di dalam pekerjaan baginda Rasulullah adalah cekap dan tekun, dan menggalakkan supaya seseorang dalam pekerjaan cekap dan tekun. Innallaha ahabba minal 'abdi idza 'amila 'amalan atqanahu. Allah itu suka kepada hamba kalau bekerja tekun dan cekap. Yani satu bidang dia konsisten dalam bidang itu. Yang tidak setengah. Membidangi satu bidang dikuasai secara keseluruhan. Wahakadha, ketika diceritakan tentang Dzulqarnain yang diminta untuk membangun satu bangunan dengan balasan, Dzulqarnain tak mau balasan tapi mengajak kepada mereka supaya bekerja. Fa'inuni biquwwatin, bantulah saya dengan kekuatan kamu. Ketika mereka berkumpul membantu kepada Dzulqarnain, maka Dzulqarnain mengatakan, atuni zubaral hadid, berikan kepada saya potongan-potongan besi. Yakni gambarannya lebih kurang ada dua gunung yang terpisah. Jarak antara dua gunung ini yang menjadi laluan utama kepada Ya'juj dan Ma'juj untuk lalu ke kampung orang itu, merosakkan tanaman dan juga kebun mereka. Laluan utamanya hanya situ saja. Ada dua gunung, sebelah sini dan sebelah sini. Ini kosong. Ini yang menjadi laluan kepada Ya'juj dan Ma'juj. Disinilah dibangun bangunan daripada besi untuk menghalang Ya'juj dan Ma'juj lalu, supaya tak ada laluan bagi Ya'juj dan Ma'juj. Dibina besi di antara dua gunung itu setinggi gunung itu. Setinggi berapa? Allahu a'lam. Kita tak disebutkan di dalam Al-Quran berapa tingginya itu gunung, tapi intinya di antara dua, hatta idza sawa bainas sadafain,
Sehingga bila mana dinding besi itu menyamai dua gunung itu, ufrigh alaihi qitra, mari tuangkan kepada saya tuangkan kepada saya untuk saya berikan kepada saya daripada timah atau tembaga untuk melapisi besi itu. Yang gambaran ringkasnya, besi itu ditumpuk tinggi gunung, lapisan besi itu dilapisi dengan tembaga, jadi ditutup dengan tembaga. Apa tujuannya? Supaya Ya'juj dan Ma'juj tak boleh panjat. Kalau besi saja ada ruang antara lapisan besi dengan lapisan yang di atas, masih boleh itu mencengkram kepada bagian besi untuk memanjat dan lompat daripada atas. Tapi kalau dilapisi dengan tembaga, nak memanjat licin dipegangnya. Betul tak? Boleh bayangkan apa yang saya ceritakan? Lebih kurang macam tu. Ufrigh alaihi qitra, yakni dituangkan tembaga untuk melapisi besi setinggi daripada gunung tadi. Dan setelah itu dibangun sampai sekarang, itu bangunan belum lagi dapat dirobohkan, dan hari-hari itu Ya'juj dan Ma'juj keluar untuk korek, tapi tak berjaya. Sehingga zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu malam Nabi bangkit daripada tidurnya dalam keadaan pucat. Katanya, wailun lil arabi min syarrin gadik tarab. Kecelakaan akan menimpa kepada orang Arab yang menghampiri kepada mereka. Telah pecah daripada bangunan benteng Ya'juj dan Ma'juj hakadha. Yani sudah mulai berlubang. Daripada benteng Ya'juj dan Ma'juj yang dibina oleh Dzulqarnain sudah berlubang demikian. Kata baginda Rasulullah, sudah risau 14 abad yang lalu karena hampirnya itu bangunan satu hari nanti akan runtuh dan akan dipenuhi bumi ini dengan Ya'juj dan Ma'juj untuk melakukan kerosakan di atas muka bumi ini. Demikian yang Allah ceritakan dalam Al-Quranul Karim dan surat Al-Kahfi yang mengatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, nanti satu masa bila mana dikehendaki oleh Allah, ja'alahu dakka, akan hancur ini bangunan, dan di situ akan keluar dengan jumlah yang tak boleh nak dihitung bilangan Ya'juj dan Ma'juj untuk melakukan kerosakan di atas muka bumi ini. Sebagai tanda hari kiamat yang besar adalah keluarnya Ya'juj dan juga Ma'juj. Bukan pembahasan kita Ya'juj dan Ma'juj, tapi ini pembahasan yang terkait dengan benteng yang dibangun oleh Dzulqarnain yang terbuat daripada besi dan juga tembaga, dan ini adalah hasil daripada kepandaian Dzulqarnain dalam bidang ilmu tersebut. Sehingga dikisahkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang Dzulqarnain yang membidangi bidang ilmu itu, sehingga sekarang pun juga manfaat daripada bangunan tersebut sampai sekarang. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kenapa Allah ceritakan tentang Qarun, tentang pengikut Nabi Saleh dan penghinaan yang diberikan kepada mereka, dan Allah ceritakan juga tentang bagaimana Dzulqarnain yang mempunyai ilmu dimanfaatkan dengan ilmunya untuk melindungi umat manusia daripada bahaya makhluk lain. Yang satu tercela, yang satu dipuji. Apa sebab yang dicela? Sebab ilmunya memutuskan mereka daripada Allah. Kenapa Dzulqarnain dipuji? Sebab ilmunya digunakan sesuai dengan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Carilah ilmu yang membawa kita untuk kenal kepada Allah. Ilmu apa saja. Kalau orang belajar ilmu agama, memang pasti memang tidak boleh tidak mesti dia buat benda yang diajarkan dalam ilmu agama, dan mesti kenal tujuan daripada pembelajaran itu karena Allah, karena hari-hari bahaskan Quran, hadis dan juga pendapat para ulama. Tapi yang penting dan juga perlu diambil kira orang yang belajar bukan dalam ilmu agama, yang mesti mengaitkan ilmu yang dibidaginya adalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita perlu tahu di dalam Al-Quran Allah memuji golongan ulama. Kata Syekh Muhammad Al-Sya'rawi, ulama dimaksudkan adalah ulama geologi. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang gunung juga.
Katanya dalam Al-Quran, wa minal jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuhu. Kadzalik innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Di antara gunung-gunung ini, judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuhu. Ada gunung berwarna hitam, ada gunung berwarna putih, ada gunung berwarna merah. Tentunya setiap gunung dengan keberbagian warna ini ada ada rahasia pada setiap gunungnya. Kenapa merah, kenapa hitam, dan kenapa putih. Lalu Allah berfirman, innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Yang mempunyai rasa takut kepada Allah itu adalah mereka para ulama. Ini ayat di tengah-tengah penyebutan tentang ilmu gunung tadi. Kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, ulama dimaksudkan ini adalah ulama yang membidangi ilmu-ilmu pergunungan dan seumpamanya. Yakni bukan terkait dengan ilmu agama. Kalau orang belajar ilmu agama, memang hari-hari firman Allah, sabda Rasulullah, itu sudah tidak boleh tidak orang belajar agama tak punya rasa takut kepada Allah. Bagaimana tak punya rasa takut kepada Allah sementara hari-hari yang dikaji adalah Al-Quranul Karim, hadis Nabi SAW. Tapi yang mudah terdedah kepada putusnya hubungan dengan Allah, orang yang membidangi ilmu-ilmu selain daripada ilmu agama. Dan ini adalah satu ancaman berat kepada mereka yang belajar ilmu agama. Kalau tidak punya rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, bahayanya adalah lebih dahsyat berbandingkan yang membidangi ilmu bukan agama kalau tidak punya rasa takut kepada Allah. Walihada kata Sahibul Zubat mengatakan, apa dalam bait syairnya itu? Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan ma'adzabun min qabli ubadil wathan. Orang berilmu agama, kalau dia tidak mengamalkan, menghayati kepada ilmu yang dicarinya, dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum penyembah berhala. Wa fil hadis Bukhari, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, nanti di hari kiamat akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala 3 golongan. Yang pertama adalah orang berilmu, ilmu agama lah. Ditanya, apa kamu buat dengan ilmunya? Dia kata, ya Allah, aku mengajar ilmu karena engkau. Dan orang juga yang membaca Al-Quran ditanya, apa kamu buat dengan Al-Quran? Dia kata, membaca Quran karena engkau. Allah berfirman, kadzibta, kamu dusta. Kamu mengajar ilmu agar supaya orang sanjung kamu dengan ilmunya. Kamu membaca Al-Quran agar supaya orang puji suara kamu. Fasuhiba ilan nar, maka dicampakkan ke neraka oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, wal'iyadu billah. Yang kedua, orang yang berjihad di jalan Allah. Ditanya, apa kamu buat? Dia kata, aku berjihad di jalan engkau, wahai Allah. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, kadzibta, kamu dusta. Kamu berjihad agar supaya orang sanjung kamu sebagai seorang pemberani. Orang pun dah puji kepada kamu, dihantarkan ke api neraka, wal'iyadu billah. Yang ketiga, orang yang bersedekah. Ditanya, apa kamu buat? Dikatakan, aku bersedekah di jalanmu ya Allah. Kata Allah berfirman, kadzibta, kamu dusta. Kamu bersedekah untuk dipuji supaya kamu adalah seorang yang pemurah. Dan di sini adalah ilmu mesti ada kaitan langsung dengan yang maha berilmu Subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kita ingin mengambil iktibar daripada orang yang berilmu, daripada makhluk berilmu yang ilmunya dimanfaatkan oleh orang lain, yang dikekalkan kisahnya oleh Allah dalam Al-Quran sampai sekarang. Itu makhluk, bukan manusia, tapi punya ilmu. Ilmunya bermanfaat, bukan untuk dirinya, tapi kepada satu negara. Sehingga dikisahkan oleh Allah bagaimana ilmu yang bermanfaat, walaupun daripada makhluk bukan manusia. Supaya kita tahu kalau yang bukan manusia saja punya ilmu, bermanfaat ilmunya, Allah kekalkan ceritanya dalam Al-Quran, apatah lagi manusia. Tapi syaratnya satu, ilmunya jangan memutuskan hubungannya dengan Allah. Gunakan ilmu yang Anda tekuni, apa saja bidang ilmunya, untuk berkhidmat kepada agama Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk
memanfaatkan anugerah ilmu yang diberikan oleh Allah dengan tujuan Allah bagi kepadanya ilmu tersebut. Seperti mana Dzulqarnain. Kita dalam Al-Quranul Karim Allah kisahkan tentang kisah Nabi Sulaiman yang berinteraksi dengan semut dan juga berinteraksi dengan burung. Interaksinya dengan semut, ketika Nabi Sulaiman berjalan dengan tenteranya, semut melihat Nabi Sulaiman berjalan. Lalu kata semut mengatakan, "Ya ayyatuhan naml, udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun." Wahai sekalian semut, masuklah kamu ke rumah kamu masing-masing. Jangan sampai kamu dipijak oleh Sulaiman sementara dia dan pengikutnya tidak sedar. Maksudnya tak tahu karena semut kecil. Yang bagi tahu panglimanya semut, ketua semut, bagi tahu kepada semut-semut yang lain. Masuk kamu ke rumah masing-masing. Jangan sampai kamu dipijak oleh Sulaiman. Berarti semut punya rumah dan semut pun juga mahu selamat. Fatabassama dhahikan min qawliha. Sulaiman mendengar kata-kata semut. Allah, semut kecil je. Kata-kata semut itu didengar oleh Sulaiman. Allahu a'lam berapa jarak antara Nabi Sulaiman dengan semut itu. Maka Nabi Sulaiman tersenyum dengan kata-kata semut dan bersyukur kepada Allah karena diberi keupayaan untuk memahami bahasa binatang. Yang menarik pada semut itu, kenapa Allah kisahkan pada ayat ini tentang semut? Disebabkan oleh karena semut itu mendatangkan manfaat keselamatan kepada semut yang lain. Semut kamu masuk ke rumah supaya tidak dipijak. Maksudnya supaya kamu selamatkan diri tidak mati dipijak oleh Sulaiman dan tenteranya dalam keadaan mereka tidak sadar. Keselamatan diri walaupun kepada semut itu diceritakan oleh Allah bagaimana manusia mesti menjadi sebab keselamatan untuk orang lain dengan ilmunya, dengan tenaganya, dengan hartanya, dengan apa saja. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia yang mendatangkan manfaat untuk manusia yang lain. Ini adalah seorang mukmin. Apa itu mukmin? Orang lain merasa aman daripada kejahatan dan keburukannya. Hada yang pertama. Yang kedua, terkait dengan burung hudhud, yang dengan sebabnya satu negara masuk Islam. Dengan sebab burung hudhud, manfaat juga pada orang lain. Nabi Sulaiman ketika mengumpulkan semua tentera-tenteranya termasuk binatang, maka Nabi Sulaiman tidak nampak kepada burung hudhud. Mali la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin. Kenapa aku tak nampak burung hudhud? Kemana dia pergi? Kenapa dia gaib? Dan itu juga ajar daripada Nabi Sulaiman, baik itu kepada guru atau kepada pengetua, untuk peka dengan keadaan muridnya, hadir atau tak hadir. Nabi Sulaiman ketika tentera Nabi Sulaiman ramai, tapi dia tahu siapa yang hadir, siapa yang tak hadir. Mali la aral hudhuda am kana minal ghaibin. Kenapa aku tak nampak burung hudhud? Kenapa dia gaib? La u'adzibannahu 'adzaban shadidan aw la adbahannahu aw la ya'tiyanni bisultanin mubin. Saya akan hukum dia dengan hukuman yang keras, atau saya sembelih dia, atau dia membawa alasan sebab yang jelas, MC lebih kurang, excuse apa sebab dia tak hadir dalam dia punya pertemuan dengan Nabi Sulaiman. Tegas Nabi Sulaiman. Burung hudhud sampai jumpa dengan Nabi Sulaiman. Sebelum apa-apa cakap, Nabi Sulaiman burung hudhud dulu bercakap. Katanya, ahattu ma lam tuhid bih. Saya tahu informasi yang kamu tak tahu. Bahasa diplomasinya itu burung hudhud pandai, walaupun burung.
Dia tidak memberitahukan dulu minta maaf saya datang, dia bagi tahu dulu sebabnya kenapa, supaya Nabi Sulaiman melihat sebab sebelum dilihat salah. Ahatu ma lam tuhid bih wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Saya tahu informasi yang kamu tak tahu, dibagi tahu, aku tahu benda yang kamu tak tahu. Untuk mengundang kepada Nabi Sulaiman mengetahui apa yang tidak diketahui oleh Nabi Sulaiman. Saya datang dari negeri Sabak dengan berita yang meyakinkan. Kemudian baru diberitakan, saya datang dari negeri Sabak, negeri itu dipimpin oleh seorang perempuan yang menyembah kepada matahari, tidak menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi Sulaiman, melihat kepada hujahnya atau sebab gaibnya tidak hadirnya burung hudhud, sebabnya adalah konkret, yakni uzur yang memang betul-betul patut untuk dihargai. Tapi Nabi Sulaiman tidak terus terima itu khabar. Macam mana saya katakan tadi, adalah berita itu atau informasi itu jangan mudah diterima sebelum dipastikan. Kata Nabi, da'qila wa qal wa kathratus su'al wa idha'atal mal. Tinggalkan yang namanya katanya. Kalau dah nama katanya jangan dulu diterima sebelum dipastikan siapa yang berkata. Zaman kita sekarang adalah paling mudah orang untuk mencari ilmu tanpa menghargai kepada ilmu. Yang menghairankan bila mana dalam ilmu-ilmu yang terkait dengan ilmu bukan agama, bidang-bidang ilmu-ilmu akademik ataupun ilmu-ilmu terkait dengan ekonomi, manajemen, engineering, arsitek dan seumpamanya, perlu ada penekunan, adanya masuk ke lab ataupun adanya latihan dan macam-macam. Tapi pada ilmu agama cukup tekan dalam kita punya internet, cari hukum menyentuh perempuan, tekan enter, terus ada sekian hukum. Oh, aku suka hukum yang ini. Coba dalam bidang ilmu yang lain, dalam bidang ilmu kedokteran, dia kaji ilmu itu daripada buku, internet. Ilmu apa? Dokter gigi. Esok dia buka klinik. Agaknya orang akan kata dokter ini dokter waras atau tidak waras. Kenapa dalam bidang ilmu itu orang tekun? Sampai ada latihan, dihantar pergi ke sini, dia pun iya juga, hantar pergi luar negara, dia pun pergi juga cari. Karena apa? Karena dinilai itu adalah penting dan ini adalah tanggung jawab terkait dengan kesehatan, terkait dengan keamanan, terkait dengan kestabilan, macam-macam. Lalu ilmu agama? Adakah serendah itu ilmu agama untuk dicari daripada siapa sahaja? Macam orang pungut tepi jalan macam itu, tanpa berguru, tanpa menghadiri majelis ilmu, tanpa hadir halaqah untuk mempelajari ilmu. Ini keterbalikan yang ada di zaman sekarang. Semua akan bercakap tentang agama walaupun tidak mempunyai latar belakang agama yang dalam. Dan dalam hal ini Nabi Sulaiman terlebih dahulu memastikan berita yang disampaikan oleh burung hudhud. Katanya, idhab bi kitabi hadha, bawa surat saya ini dan lemparkan ke sana. Kepada siapa? Kepada ratu yang ada di Yaman itu, Ratu Balqis. Kemudian tunggu apa mereka cakap, baru beritahu kepada saya. Ini burung hudhud baru sampai daripada Yaman pergi ke Palestina, hanya berbekalkan dengan sayap dan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Semangatnya untuk mengislamkan orang supaya menyembah kepada Allah tinggi. Untuk apa dia terbang daripada Palestina pergi ke Sabah dan mencari keadaan situasi hamba-hamba Allah? Dia itu burung hudhud, bukan mukallaf. Burung bukan mukallaf seperti manusia, diberi akal, fikiran, diberi perintah untuk salat, zakat, haji dan seumpamanya. Itu hayawan, binatang yang dicipta oleh Allah semata-mata untuk bertasbih saja. Tapi ada gairah, ada kecemburuan dengan agama Allah Subhanahu wa taala. Ketika melihat golongan daripada manusia dipimpin oleh seorang perempuan yang menyembah kepada selain Allah, menyembah kepada matahari, maka tergerak hati nuraninya itu burung hudhud untuk bagaimana mereka sampai kepada mereka agama Allah Subhanahu wa taala.
Maka dia terbang ke daripada Palestina, pergi ke Sabah, daripada Sabah patah balik, bagi tahu kepada Nabi Sulaiman. Sampai ke tempat Nabi Sulaiman, diberi surat, hantarkan balik. Postman, tapi bukan sembarang postman. Ini postman yang menyebabkan Islamnya satu negara. Burung kecil, punya sayap, tapi mau bergerak, mau berusaha. Terbang balik daripada Palestina, pergi ke Sabah. Ya salam. Alangkah banyaknya iktibar yang perlu kita ambil daripada burung hudhud. Sampai ke Sabah, dilemparkan surat itu, subhanallah, dengan dipegang itu suratnya Nabi Sulaiman dengan kuat-kuat untuk tidak jatuh. Bayangkan berapa agaknya perjalanan, singgahnya di mana, makannya bagaimana. Ketika makan tuh suratnya, yakni perjalanan yang Allahu a'lam. Kita tak boleh nak menggambarkan berapa hari perjalanan itu, tapi surat dipegang sebagai seorang amanah, tidak cuai. Sampai ke Sabah, dilemparkan surat itu. Dia tunggu dekat lubang tempat perjumpaan Ratu Balqis dengan menteri-menterinya. Katanya Ratu Balqis baca ini surat, dipanggil menteri-menterinya, berbicara, setelah datang kepada saya surat daripada Sulaiman, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ini daripada Sulaiman, dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Datanglah kamu kepada aku dalam keadaan Islam, jangan kamu meninggikan kamu lebih daripada Allah. Maksudnya jangan kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa'tuni bihi muslimin, masuklah Islam kamu bersama dengan aku, kata Nabi Sulaiman dalam suratnya. Maka mereka berbincang. Perbincangan ini antara Ratu Balqis dengan menteri-menterinya. Apa pandangan kamu semua? Yang satu mengatakan, kita ini juga punya kekuatan. Kalau dia nak cabar kita dengan kekuatan, kita lawan dengan kekuatan. Kata satu panglima yang dalam kepimpinan Ratu Balqis. Yang satu pula mengatakan pandangan, ini pembicaraan dalam parlemennya Ratu Balqis, burung hudhud jadi spy. Sebab disuruh oleh Nabi Sulaiman, lempar dan juga tunggu apa mereka punya hasil perbincangan. Sampai keputusannya, kita akan hantar hadiah kepada Sulaiman. Selesai perbincangan, terbang balik pergi ke Palestina, bagi tahu kepada Nabi Sulaiman. Barulah cerita itu Nabi Sulaiman mengatakan, dia nak tunjuk kekayaannya kepada aku, sementara aku adalah diberi oleh Allah yang lebih baik daripada apa yang mereka punyai. Baru Nabi Sulaiman mengatakan, kalau mereka nak tunjuk apa yang ada kekuatan kepada mereka, kita akan tunjuk juga apa kekuatan yang Allah bagi kepada saya. Lalu katanya, man ya'tini bi'arsyiha qabla an ya'tuni muslimin. Siapa di antara kamu yang mampu mendatangkan singgasana Ratu Balqis sebelum mereka datang memeluk kepada agama Islam? Qala ifritun minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni ala dhalika laqawiyyun amin. Ifrit, bangsa jin, mengatakan, saya akan datangkan singgasana Ratu Balqis sebelum kamu sempurna berdiri daripada tempat duduk kamu. Dan sesungguhnya saya adalah orang yang kuat dan dipercaya. Maksudnya apa yang saya kata ini saya akan kotakan. Sombong, punya ilmu, punya kekuatan. Apa yang dikatakan oleh itu Ifrit untuk memindahkan singgasana Ratu Balqis dalam waktu sebelum Nabi Sulaiman sempurna berdiri daripada tempat duduknya, ada beberapa makna maksud sebelum berdiri daripada tempat duduknya. Ada yang mengatakan ada jam kerja Nabi Sulaiman, jam sekian sampai jam sekian, yakni jam kerja itu sebelum habis, itu Ifrit sudah boleh membawa singgasana Ratu Balqis daripada Sabah, Yaman sampai ke Palestina. Allahu alam teknologi apa yang ada pada iblis waktu itu, pada Ifrit waktu itu. Saya rasa sekarang tak tahulah kecepatan pesawat apa yang boleh daripada Palestina pergi daripada Yaman pergi ke Palestina dalam secepat itu untuk memindahkan singgasana Ratu Balqis tanpa koyak, tanpa rosak. Dengan dia punya kain dan tirainya lengkap macam tu. Itu tugasan yang belajar teknologi lah. Kita pikir sendiri macam mana kecepatan itu boleh dicapai. Kata siapa?
kata Ifrit. Tapi problemnya kepada Ifrit sombong. Wa inni ala dzalika laqawiyyun amin. Saya orang yang kuat dan dipercaya. Apa yang saya kata itu saya akan buat. Kemudian orang yang punya ilmu tapi ilmunya bersambung dengan Allah. Ilmunya menunjukkan dia fakir kepada Allah. Ilmunya mengenalkan dirinya sebagai seorang hamba yang dianugerahi ilmu oleh Allah. Daripada pengikut Nabi Sulaiman. Berkata orang yang mempunyai kitab atau ilmu daripada pengikut Nabi Sulaiman, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfu. Saya boleh datangkan singgasana Ratu Balqis sebelum satu kedipan mata. Bukan satu kedipan, sebelum satu kedipan mata. Kalau Ifrit boleh mendatangkan dengan kecepatan yang luar biasa tadi, dengan kekuatannya, ini orang yang punya ilmu, yang diberi kitab, yang diberi ilmu, boleh mendatangkan singgasana Ratu Balqis sebelum satu kedipan mata. Nah, pikir sendiri kecepatan apa itu. Nak katakan cahaya lebih laju daripada cahaya. Wah, peliknya adalah itu singgasana Ratu Balqis ketika dipindah tak ada rosak, tak ada koyak. Macam tu di Yaman, macam tu juga ketika dipindahkan sampai ke negeri Palestina. Biasanya kelajuan itu dia akan menyebabkan waktu itu tidak dibawa dalam kotak ke ada kotak menutup singgasana, tak macam tu dipindah, yaitu dipindah. Setelah falamma ra'ahu mustaqirran indahu, ketika singgasana Ratu Balqis itu nampak di hadapan Nabi Sulaiman sebelum satu kedipan mata, itu orang yang berilmu mengatakan hadza min fadli Rabbi. Ini anugerah Tuhan saya, bukan saya. Dia tidak mengatakan seperti Ifrit. Wa inni ala dzalika laqawiyyun amin. Saya kuat. Dia tidak seperti itu Qarun. Ketika mengatakan innama utituhu ala ilmin indi. Ini hasil kejayaan, duit ini harta saya hasil daripada kepandaian saya. Tapi dia mengatakan hadza min fadli Rabbi. Ini anugerah Tuhan saya. Liyabluwani, untuk menguji saya. Dengan ilmu itu adakah saya bersyukur atau kufur. Dan ini ilmu yang diceritakan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim. Dalam ilmu memindahkan dengan kelajuan yang luar biasa. Ilmunya adalah tidak memutuskan hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, penghujung daripada kita punya muzakarah pada hari ini, kita berbicara tentang bagaimana kita menempatkan ilmu tepat kepada tempatnya melalui sumber ilmu yang perlu kita ambil. Mestilah diambil daripada sumbernya. Yang kedua, kesibukan apa saja dalam pelbagai macam bidang ilmu yang kita bidangi, baik itu dalam ilmu penerbangannya, arsiteknya, dalam ilmu teknologinya. Jangan terlepas daripada ilmu yang wajib bagi setiap muslim mukmin untuk belajar, yaitu ilmu-ilmu asas basic tentang ilmu yang menjadi sebab sahnya atau tidak perbuatan amal ibadah kita. Fiqh umpamanya, tafsir pada surat-surat yang kita baca dalam salat. Hendaklah kita perlu adanya halaqah atau ilmu yang mengajarkan tentang bagaimana salat itu menjadi sah. Sunnah-sunnahnya yang ada kita buat, dan juga tentang perkara yang membatalkan, supaya apabila terjadi kepada kita hal-hal yang dipelajari pada ilmu fiqh, kita tahu apa patut kita buat. Kadang-kadang sebagian orang pandai dalam bidang ilmu ilmu-ilmu akademik, sains, teknologi, tapi sampai kepada ilmu-ilmu yang basic tentang salat dia tak tahu. Kalau tak baca Fatihah lengkap, macam mana nak buat? Ini ilmu basic yang tak boleh orang tak boleh tak tahu, karena ini menjadi sebab sahnya salat seseorang. Dan demikian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendatangkan ajaran merangkumi kepada pelbagai macam bidang ilmu. Ilmu yang wajib terkait dengan ilmu yang tak boleh tidak setiap muslim mukmin wajib tahu. Talabul ilmi fardhatun ala kulli
muslimin, yakni mencari ilmu wajib kepada setiap orang Islam, ilmu yang terkait dengan amal ibadah yang kita tak boleh tidak melainkan wajib untuk mempelajari ilmu tersebut. Yang kedua adalah ilmu yang merangkumi kepada ilmu secara general, ilmu termasuk teknologi, manajemen, ekonomi, bisnis dan seumpamanya, dengan syarat ilmu itu tidak menyebabkan kita sombong, ilmu itu tidak memutuskan perhubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Berkhidmatlah dengan ilmu yang kita bidangi untuk mendatangkan manfaat kepada hamba-hamba Allah, dan ini adalah bagian daripada rasa syukur kita kepada Allah bila mana menggunakan ilmu untuk memberikan manfaat kepada orang lain. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi bersabda, kun aliman, jadilah orang berilmu, aw muta'alliman, atau orang belajar ilmu, au mustami'an, atau pendengar ilmu, au muhibban, atau pencinta ilmu, wala takun khamisan fatahlak, jangan jadi yang kelima maka kamu akan binasa. Bukan berilmu, bukan cari ilmu, bukan dengar ilmu, bukan suka dengan ilmu, maka ini golongan orang yang binasa. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah mengangkat orang-orang beriman di antara kamu dan orang-orang berilmu dengan darajat, yakni dengan berbagai macam darjat ketinggian di sisi Allah Subhanahu wa taala. Man arada dunya fa'alaihi bil ilm, barang siapa yang nakkan dunia maka dengan ilmu. Wa man arada al akhirata fa'alaihi bil ilm, barang siapa yang mahukan akhirat maka juga dengan ilmu. Wa man aradahuma fa'alaihi bil ilm, barang siapa yang mahukan dunia dan juga akhirat maka juga dengan ilmu. Selagi orang yang berilmu itu ada, cepat ambil peluang untuk belajar. Sebelum orang yang pandai dan berilmu itu tiada, maka tidak akan ada lagi orang berilmu, sehingga yang berlaku adalah kejahilan. Kata Nabi SAW, innallaha la yantazul ilma intiza'an, Allah tidak akan mencabut ilmu yang sudah diberikan oleh Allah. Wa innama dhahabal ilmu bidhihabil ulama, tapi ilmu itu akan hilang dengan perginya para ulama, yakni meninggalnya para ulama. Hatta idza la yabqa illa ru'usan juhalan, idza su'ilu aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Kalau ulama tiada, maka yang tersisa adalah golongan orang-orang yang jahil, yang kalau disoal maka dia menjawab saja tanpa dengan dasar ilmu, sehingga dia sesat dan menyesatkan orang lain. Ini akan menjadi malapetaka bila mana kejahilan merajalela. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, hindarilah timbulnya malapetaka dengan kita menguasai ilmu. Karena yang menjadi penawar kepada segala permasalahan yang terjadi, baik dalam pemerintahan, baik itu dalam organisasi, baik itu dalam yayasan, baik itu dalam institusi pendidikan, adalah ilmu yang menjadi sebab kejayaan, keselamatan, ketentraman dan juga kestabilan. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan semua pelajar, mahasiswa dan mahasiswi GMI, mudah-mudahan mereka digolongkan oleh Allah dalam golongan orang-orang yang cekap dalam mencari ilmu, tekun mencari ilmu, istiqamah dalam mencari ilmu. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada mereka dengan kepelbagaian bidang ilmu yang mereka tekuni, ilmu yang tadi mendatangkan manfaat untuknya di dunia dan juga di akhirat. Mudah-mudahan ilmu yang diberikan kepada mereka ilmu yang bermanfaat, ilmu yang mendatangkan kebaikan untuk dirinya dan untuk orang lain, dan mudah-mudahan dilindungi dan dijauhkan oleh Allah daripada ilmu yang tidak bermanfaat, ilmu yang merugikan kepada orang lain. Dan mudah-mudahan mereka yang belajar ilmu dan mendatangkan manfaat diangkat darjatnya oleh Allah di dunia dan juga di akhirat, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan semua yang bertugas di GMI ini, daripada pengetuanya, daripada pensyarahnya, daripada kaki tangannya dan juga murid-muridnya, mudah-mudahan mereka dilindungi oleh Allah, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala, dijadikan tempat ini sebagai menara kepada ilmu dan teknologi yang mendatangkan manfaat untuk manusia insyaallah.
khususnya di Malaysia, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan keikhlasan, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ketelusan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima mereka dengan ganjaran sebagai khidmat mereka kepada ilmu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.